Aus bin Unuk merupakan cucu dari Nabi Adam alaihissalam. Aus tercatat sebagai manusia yang hidup sampai 3.800 tahun lamanya atau era Nabi Musa. Berpostur tubuh 23.330 hasta, awan akan berada sejajar dengan pinggul Aus saat berdiri. Tidak heran jika duduk, Aus membutuhkan ruang yang panjang dan lebar. Ia juga memiliki tangan yang mampu menggapai ikan besar di laut. Kemudian, Aus akan mengangkat ikan tersebut ke dekat matahari untuk dibakar sebelum disantap. Karena berukuran sangat besar, Aus ditakuti oleh semua binatang. Ia juga pernah membantu membawakan kayu yang besar dari hutan untuk membuat bahtera Nabi Nuh.